Oh, manusia bodoh bin bahalul lah tu. Masa hidup kita pun tak pernah kena pasang togel. Dia pula nak minta nombor sama kita. Nah, aku sebatang, engkau sebatang. Untuk sampean saja, aku ndak merokok. Baik betul engkau tak merokok Aku simpanlah untuk lepas makan malam nanti. Apa sebab engkau tak merokok? Ya dilarang sama dokter. Karena saya ada penyakit jantung. Lagi pula kalau saya merokok, saya langsung batuk. Apa kata rokok bikin batuk? Ya kata dokter toh. Engkau kena tipu sama dokter tu. Kambing aku tiap malam terbatuk hingga terkincit terberak. Rokok apa pula dihisapnya? Sampean ini kalau dibilangin tidak percaya.